דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, איך זאג אלץ אונז זעמיר די גרעסטע, משיח וועט קומען וועט מען אונז זעצן אויבן אן, איי אונז זעמיר דאך די נידריגסטע דור, אבער ס'מוז זיין אונז זעמיר די גרעסטע, די גרעסטע סאלדאטן פון גאנץ כלל ישראל, אז מ'האט אונז געטראסט מיט אזא שווערן דור, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען אזא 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 פריצות און אזא דאס, מ'האט אונז אזא דור המבול, נאכגעזאגט צענדליגע מאל אז דער ר' חיים וויטאל שרייבט, דער אר"י הקדוש האט אים געזאגט אז קיינמאל משיח וועט קומען, וועט דער דור המבול נאכאמאל אראפקומען, ס'וועט קומען נאכאמאל דור המבול און נאכאמאל דור הפלגה, די זעלבע זאך, די זעלבע חברה וועלן דא זיין נאכאמאל. דור המבול איז די פריצות שטייט אין תרגום יונתן אז אין דור המבול איז מען געגאנגען פריצות'דיג און די דור הפלגה איז די כח אפיקורסות די כפירה די קאלטקייט צו אמונה און און זעהן דארף מען צדיקים האבן מורא געהאט רבי יוחנן זאגט יעקב ולא יחמין אונז זעמיר דא אונז זעמיר אויפן פראנט אונז דארף מען קאנפראנטן די זאך פנים אל פנים מען דארף בעטן דעם אייבערשטן איך האב געהערט א עובדא לעצטנס אפאר וואכן צוריק און קען זיין כ'האב עס שוין דערציילט דעמאלטס, כ'האב מיר עס אנגעצייכנט דעמאלטס צו דערציילן, איך געדענק נישט אויב כ'האב עס דערציילט צו נישט, טאמער נישט, אפילו איינער זאל עס נאך הערן, איז עס כדאי איבערצוגיין, אפילו ווער עס האט שוין געהערט זיך צו זיך צו אויפצופרישן איז כדאי איבערצוחזר'ן. ס'איז דא א אינגערמאן אין וויליאמסבורג א איד א בעל תלמיד חכם עצום, נישט א אינגערמאן אבער וואס מאכט חתונה מיט די קינדער, וואס ער בקי בכל התורה כולה ממש, גאנץ שס, בבלי, בבלי איך ווייס ירושלמי, גאנץ שס בבלי, מען ווייסט מען קען אים פרעגן ווי אימער אין שס, אויף די מינוט, ד' חלקי שולחן ערוך, א תלמיד חכם, א זעלטענע תלמיד חכם, א זעלטענע זעלטענע תלמיד חכם, וואס מען זעט נישט כמעט. ער פארציילט פאר תלמידים, איז א מגיד שיעור ערגעץ, ער פארציילט פאר תלמידים אז די בחור האב איך געהאט א פארשטאפטע קאפ, א פאטעיטא קאפ, איך האב נישט פארשטאנען גארנישט, איך האב געמאכט אמאל א געמאכט אמאל א דיעל מיטן אייבערשטן, איך האב מיך געוויינט צום אייבערשטן, רבונו של עולם, איך געב דיר אוועק מיינע צוויי אויגן, איך גיי מיך מקבל זיין שמירת עיניים, נזהר זיין, נזהר זיין, נישט מטמא זיין די אויגן, איך געב דיר אוועק מיינע צוויי אויגן, דו געב מיר א קאפ, געב מיר א מח, וואס עס שטייט לערנען. כ'וועל דיר אוועק מיינע צוויי אויגן געבן מיר א קאפ און ער מוז נישט מיר ירושלים עד היום הזה איז ער דער ענדערש צאלן נישט קיין נישט קיין עושר און נישט קיין נגיד און צאלט קאר סערוויס טאמער ס'איז זומער ווען ס'איז שווער צו גיין אין גאס דער ענדערש צאלן א קאר סערוויס ווי איידער דארפן דורכגיין די טמא'נע גאסן שטארק נזהר נישט מיאוס דעם עד היום הזה און דער איד איז האט א אפענע מח וואס מ'זעט נישט כמעט כ'האב שוין לאנג געהערט אויף דעם איד דער תלמיד האט מיר עס דערציילט האט מיר געזאגט אז ער האט עס אליינס געהערט פון אים ער האט עס דערציילט פאר תלמידים, שפעטער האט נאכגעהערט ער דערציילט די רבים האט ער געהאט טענות ער וויל נישט זאל אים ארומטראגן די גאסן מיינע זאג איך נישט קיין נאמען אבער איך ווייס דעם נאמען און יעדער סאטמאר איד אין וויליאמסבורג קען אים, תלמיד חכם עצום ונורא. וואס זעט מען פון דעם? מען דארף זיך ווי חשוב א זאך איז אין הימל, ווי חשוב ווי חשוב יעדע קבלה איז אין הימל, ווי חשוב די כח התפילה, אמאל זעט מען עס אויף די מינוט, דער אייבערשטער ענטפערט אויף די מינוט, אמאל זעט מען עס נישט אויף די מינוט. אסאך פון די אינגעלייט וואס זאגן מיר, זייט איך האב אראפגענומען די אינטערנעט פונעם טעלעפאן האב איך האב איך א גרעסערן יצר הרע, ווי איז מעגליך אזא זאך? זאג איך, איינער האט מיך עס געפרעגט די וואך, צוויי מענטשן האבן עס געפרעגט טאקע די וואך, די זעלבע וואך, מ'האט צוגעמאכט די אינטערנעט, האב איך, איז מיר נאך שווערער געווארן, די נישט אנדערע נסיונות, ווי קען דאס זיין אזא זאך? זאג איך, אז ס'דא א וועלט א ווערטל אז די הונט בילט א סימן די שטיין איז געלונגען. אינדערהיים פלעגט זיין, איז געווען, מען הערט זיך היינט, מען גייט פארט אין אוקריינע און פוילן, אלעס איז כלבים, איבעראל איז פול מיט כלבים, עס איז נישט געווען קיין לעקטערס ביינאכט אין גאס, און ביינאכט איז געווען חושך, אז א הונט לויפט דיך נאך, מען ווארפט א שטיין, ווייל מען פארטרייבט, וויאזוי ווייסטו די שטיין איז געלונגען? אז די הונט בילט, איז סימן אז די שטיין איז געלונגען, אז דו ווארפסט אריין, דו ווארפסט דעם שטיין, און דו הערסט אז ער נעמט זיך טאנצן און שפרינגען, ווייל עס איז סימן עס איז אים געלונגען, ער איז צעווילדעוועט. א מענטש איז זיך מקבל אמאל צו זיין ערליך, א מענטש איז זיך מקבל אמאל, סיי וואס פאר קבלה, יעדער איינער מיט זיינע נסיונות, יעדער איינער מיט זיינע זאכן וואס א מענטש ווייסט ביי זיך לב יודע מרת נפשו, ווי ער דארף זיך מקבל זיין און ווי ער דארף זיך פארבעסערן, איז יעצט זיך פאר זומער איז געווען אזא התעוררות פון גאנץ אלע אידישע קינדער, מ'איז א התעוררות די לעצטע פאר יאר זאל מתפלל זיין פארן זומער זיך מקבל זיין קבלה שמירה זאל נישט געשען קיין טראגעדיעס, פלעגט געווען די לעצטע זומער אסאך טראגעדיעס אסאך איז עס א א התעוררות מתפלל זיין מ'זאל האבן שמירה, יעדער ווייסט ביי זיך וואס ער דארף מקבל זיין, מ'קען נישט וויסן וואסערע קבלה איז חשוב ביים אייבערשטן. א בחור האט מיר פארציילט די וואך, אן עלטערע בחור, זאגט ער, ס'איז מיר א יונג פון קרית יואל, ס'איז מיר אויסגעקומען די וואך צו זיין אין בארא פארק, און געדארפט עפעס ערלעדיגן, מען דארף דורך גיין עטליכע גאסן אין בארא פארק, און ער גייט אזוי ארום, ער טראכט אזוי, זאגט ער, רבונו של עולם, איך גיי דורך גיין אפאר גאסן, א מענטש פון קרית יואל, ס'קומט אים אויס צו גיין אין שטאט, יעצט אין די ביטערע היצן, ער איז נישט צוגעוואוינט צו די, צו די וואס מען האט אויסגעשטעלט דארט אין שטאט, פון נסיעות ושמירת עיניים, זאגט ער, רבונו של עולם, איך גיי דורך גיין די גאסן, ס'איז נישט גרינג, איך קוק אראפ, איך וויל נישט, כ'הייב מיך נישט אויף דא קיין רעגן, דעם זכות האט מיר מזכה געווען א חבר זיינער וואס דארף א ישועה. א וואס דארף אויך א שידוך, א עלטערע בחור, דעם זכות זאל איך, זאל יענער און יענער זאל זיך אנהייבן רוקן שידוכים ביי יענעם. איך גיי דורך די גאס, איך קום ארויף אין וואס ווי געדארפט אריינגיין דארט אין בארא פארק. קאלט קלינגט די טעלעפאן קאלט אים איינער וואס איז א שדכן וואס זאגט אים אז שטייט פון די בחור איך האב אמאל געקאלט יענעם שדכן שוין לאנג צוריק איך זאל טון פאר דעם און דעם בחור ער געבט מיך יעצט א קאל זאג נאר זאגט ער מיר האסט מיר אמאל געבעטן איך זאל טון פאר דעם און דעם בחור געב מיר זיין information געב מיר מער פרטים מער details וועגן דעם בחור לאמיך אביסל אריינלייגן איך וויל עפעס אנטראגן דאס האט מיר געגעבן אזא שוידער נעכטן דערציילט מיר דער בחור האט מיר געגעבן אזא שוידער איך האב געזען וואס די message איז אנגעקומען די message איז אנגעקומען איך האב איך האב איך האב מיך מקבל געווען, איך האב מיך געהיטן, רבונו של עולם, איך בעט אין דעם זכות זאל זיין, איז זאל דער און דער חבר געהאלפן ווערן, און מ'האט מיר געוויזן פון הימל מ'הערט מיך אויס, א שיכור דער צו נישט ווייסט איין באשעפער, קודם האט מען געוויזן, קודם זעה איך כאטש, איך זעה כאטשיג די connection, איך זעה כאטשיג אז מ'מאכט זיך וויסן פון מיר אין הימל, יעדער מענטש ווייסט ביי זיך וואס ער, א מענטש קען נישט וויסן וואס איז חשוב און.